6, Chris Melyn mewn rhes ar ochr, Cwrt Cosby, y Drenewydd! A mi ddath yr ergyd i mewn gan Dan Roberts. Ebrich yr ail, a sef wedi ennill gol y mis yn barod os fysa hon di mynd i fewn. Howens, taro'r Pêl ar draws cae, na chi Pêl oedd honna. Glanio reit ar droed, Zeli Ismail. Ismail yn rheoli hi'n dda, croesio dwm gan fo, Mwandwen cael ei ben ati. Aaron Williams oedd yn y canol. Mae o dal yna, dyma fo Williams! A mae o di rhoi y tîm carter y blaen. Gol o safon, wedi bod yn beryg bywyd o flaen gol tymor yma yn dydi. Bron bod i gefn o teg at y gol a ti'n meddwl, oes y gyfle? Oes, siŵr. Troi yn berffaith, reit i'r gornel isa, dim cyfle gan Rushton yn y gol. Y dechrau perffaith i'r tîm cartra. Jake Phillips, nôl at Hart. Gonedd o Grysa Melyn o'i flaen o. Nash dyn o heini, Nash yn cael ei ben ati. Dod nôl to fo. A'r ergyd gan Bradley! Ac yr ail ergyd gan Cadwaladr yn taro'r bar. Dwi'n yn siŵr beth ddigwyddodd y fan, Owain. Dwi'n yn gallu ddechrau chwaith i fod yn hollio'r onest. Mae'n gymaint i ddigwydd, maen nhw'n funud y fanna. Mae honna reit oedd ar y llinell gwaith amddiffynol campus gan Sears. A wedyn mae hwnna'n taro traws. Meis, gyda ni amser i sôn am bob dim. Howens. Canfod Rushton. Ymlaen at Jake Walker i fent y le gan fo. A mae o wedi canfod Aaron Williams i baso'n holltir am ddiffyn. A bosib dyla prif sgoriwr y Drenewydd i gwneud yn well. Ond mi oedd hi'n arbediad da gan John Rushton. Ismail i gymryd i gornel. Tyn fyrd i Toma, mae'n cael y bel yn ôl gan Mwandwe. Nôl at Mwandwe, Mwandwe sy'n croesi'n ddofn. O, na dynnu Chris o fanna. Oedd mi o na. A mae'n mynd oedd yn gic o'r smotyn. Ben Nash oedd yn tynnu'r Chris. Penderfyniad cywir. Mi oedd yn tynnu Chris. Diolch yn dadlen o'r model. Mae o'n gwybod. Ac oedd y dyfarnwr yn y safle perffaith i weld hynna. Williams yn erbyn John Rushton. A Williams yn gyrru'r golwr y ffordd anghywir. Ac yn gadael i John Rushton wybod hynny hefyd. Ac wrth i ni fi mewn i'r amser am anafiadau'r ddiwedd yn hanner cynta. Yn sydyn, mae'r Drenewydd ddwy ar y blaen. Jake Phillips, dymanu'r bel i mewn. A mae'na gyfle fan hyn! A mae Cadwaladr sydd wedi dod ar Fflint yn ôl i mewn i'r gêm. Croesiad safonol gan Jake Phillips, a wedyn, da ni'n gweld Cadwaladr, mae'n fyw dydi. Mae'n jyst yn disgwyl am yr hanner cyfle yna. Sydyn iawn. Mae tasg y Fflint wedi cael ei haneru. A fel oedd Owain yn awgrymu, natur y gêm wedi newid. George Hughes wedi mynd lawr oddi ar y bêl. Mae yna gega rhwng fo ac Alex Jones. Pedwerydd swyddog di gweld. O, mae gerdyn coch i Alex Jones. A dydi o ddim yn hapus. A mae o isio gadael i George Hughes wybod hynny. Digwyddiad oddi ar y bêl oddi. Dyna lle mae'r tîm dyfarnwr wedyn. Cheryl Foster dwi'n modd nath weld. Da ni'n gweld, oedd yn mynd am y bêl. Alex Jones yn ymateb, dod teg at Hughes. A ti'n gorfod gadael y cae. A chi di wylltio, a chi di angytuno, dos am byd i angytuno fo. Mae di colli ben. Mae yna fwy o le yng nghanol y cae rwan. A'r bêl ymlaen yn holltir am ddiffyn. Ac o'n y lawiad yma na. Wel. Cic o'r smotyn. Dwi'n meddwl rheola dyddiau yma, mae hwnna'n taro far i Benelin. Mae'n ceisio twyllo'r dyfarnwr. Craig Williams brofiadol yn cael y dacl i mewn trona. A'r bêl ymlaen at Mwandwe. Mwandwe'n tynnu lawr ar ei frest. Ei ergyd o'n cael ei harbed. Ac arbediad dwrbl gwych gan John Rushton. A dwi'n meddwl na ei frawd o gath yr ail gyfla. Mwandwe'n teimlo ddyle fod i'n gwneud yn well, ond chwarae teg Rushton yn codi'n syth i gael yr ail arbediad. Thought first half Flint causes some problems midway through the first half. We changed shape second half, which allowed us to get a little bit more control. But you know, you can't miss the chances that we missed in the second half. We're going to have to tidy up on that going forward, certainly. You know, things don't always go your way in games of football. You know, I think we beat Newtown 4-1 earlier on in the season. We had a man sent off in that game.
After that game, I think the referees quite close after that had a meeting here at Newtown's ground. We've played Newtown since then twice. We've had 2 penalties given, a penalty in each game and a sending off in each game. You know, the big decisions seem to go against us in these fixtures, and you know it is the way it is. But I coach my players to try and to stand up, and I don't feel that goes on in this game, in the games against Newtown so far this season. Mae rhywbeth am y Drenewydd a cyrraedd Ewrop. Chi mewn sefyllfa unwaith eto, 5 gêm I fynd nawr, a maen nhw'n dod yn gyflym hefyd. Ganol wythnos ni Gwener, chi'n hyderus bod chi'n gallu cyrraedd yr ail safle yna? Ie, dyn ni yn hyderus, ond rhaid ni mynd gêm I gêm, a fel chi wedi dweud, 5 gêm enfawr yn ôl. Mae gen I pen y bont, dim arth, a maen nhw wedi gwneud job dros ni wythnos diwetha, so rhaid ni'n bod yn well wythnos yma, gobeithio cael y 3 pwynt.